This is Yakamwana. Bro, abantu bavuga ngo ntabwo abaye mu gisirikare ngo ni bya bindi by'agatwiko ngo sinzi ngo iki niki. Oya ibyo ntabwo mbihura. Ngewe ku mutima wanjye ngana ibi na sanani. Abo ngabo rero ni amagambo. Duriye kuri tele. Abanza no gukozamo PKM cyangwa se papas machine gun. Nibwo wamenye icyo ndi. Stories zabashira. Sinaryema. Nese umuntu w'umunyamurenge uzi mwawe ukavuga ati umunyamurenge koko ni jeshi. Nta mikino irimo. Bijanye nabanye nabo benshi ntabwo ari kuvuga ngo ni umwe cyangwa se twahuye twarakoranye. Kandi abo twakoranye nanjye baranze. Ntabwo ari ngombwa rero ngo mvuge ngo runaka. Ntabwo naje gupresenta abasirikare twakoranye. Gusa abanyamurenge ni abavandimwe. Ikibazo dufite turagihuje. Ngende umunyamasisi urumva abanyamurenge rero twirwaneho n'abantu dukorana kandi none tunahuje ikibazo uko baratwanga n'abari Kinshasa bamwe barimo barabizira abandi bari mu mugozi. Sasa ntabwo ari ngombwa ngo nirwo nsobanura ngiye kukubaza ikibazo kimwe. Abi murabizi nkubaza ikibazo kimwe. Baravuga ko abanyamasisi ari intare za Salamu. Abanyamurenge bavuga ko ari iki? Hete neme amadubu cyakoze bro. Hanyuma se hari abantu bajya tekereza ko ari nk'inzozi kugira kiriya gihugu tukibemo twisanzuye. Uye kukibamo tuzakibamo by force. Kuko byo ntabwo tuziruka kwa kundi birukana imbwa mu rugo bakira. No. Tuzarwana kugeza igihe tuzashirira twese. Nta no gusubira inyuma byo kuvuga ngo Kongo ntabwo tuzayibamo ni iwacu. Ko byagenda kose tuzayibamo wabyanga wabyemera tuzayibamo by force. Ngo bavuga ko turi abanyarwanda. Okay, abavuga ko turi abanyarwanda u Rwanda twaruhungiyemo. Ariko turabakongomani na n'ubu turi impunzi hano mu Rwanda twebwe. Wa refugee in Rwanda n'abandi bari mu bindi bihugu za Uganda hano hagiye hatandukanye. Ariko we can't forget home ntabwo twakwibagirwa mu rugo ni DRC. Gisegeti ibyo ugira byose tuzakurisha imbeba. Tuzakurisha imbeba. Jean narakubwiye Gisegeti urya imbeba afande makenga nk'amata. Bravo 5. Subiramo ako kantu bro. Ndakubwiye ngo Gisegeti wowe uzarya imbeba afande makenga nk'icyushyu. Kude chapeau bravo 5 Sultan Likinga. My brother afande makanika wa Romuzi. Afande makanika nari muzi naramwumvaga arigerekeye. Ntabwo twese dukorana cyane kuko yakoraga Sud Kivu Nord Kivu ariko makanika Imana igwiruko ridashira you are my command. Uriya makanika ku banyamurenge wamwita iki? Ku banyamurenge makanika ni iki cy'abanyamurenge? Namwita afande Rurankunda natwe Masisi. Kabisa. Yakamwana. Guys rero nkuko mubibona turi hano nababwiye ati mumpe support nyinshi kuko ndabahereza utuntu twinshi dutandukanye kandi twiza. Ndabizi neza ko munyizera abafana banjye aho muri hose. So icyo mbasaba ni iki mukore subscribe, comment zanyu zirakenewe. Comment ushyiremo imitima useke uvuga ijambo rifatika birakwiriye byose. Guys nkuko rero mukomeza mubibona nje ndi mu Rwanda. Bukano kanya ikicaro cyanjye kiri mu Rwanda i Kigali. Ndi hano kugira ngo mbahereze ibyishimo nkuko nabifasha muri gahunda zanjye nkuko niyemeje kuba nzabasusurutsa cyase nkaba makuru amwe nandi. Guys ntababeshye mu byukuri ndabahereza abastari batandukanye hano. Ndi kumwe n'icyamamare kandi iki cyamamare abantu bari Nairobi mu kitegure bakwitegure cyababyihorere. We katayari lodo bakoya kuvuga ngana kataki. Uzura nanga trebia. Izanga mejayaka ngane ya majoro. Ago ngende majoro ya indi y'abotokrame babandi ba mayimayi ba wazalendo misio wazalendo. Hariya twabajije afande ibintu Yakamwana bari kuvuga ngo babeshye cyayi barukura aravuga ati Yakamwana nje n'ibimenyetso birahari. Nje n'ibimenyetso birahari niyo mpamvu
ibigambo byanyu mugenda muvuga ngo yakamwana, that is your fucking comment. Even in English, I'm very able to speak English language. Are you clear? Yeah. You understand? Are you hear me well? Yep. The fucking people like you, the fucking comment. Ku biganiro nakoze mukazana fucking comment. Yego. You have to be concerned about your problem. Don't concerned about my problem. This is Yakamwana OG Express Mobile. Kibana bilo wakota kimbaza ikibazo. Dufite abakoboyi bibereye hanze bere mu bigo ibyo ari byose batitaye kuko igihugu cyacu gikeneye ubutabazi. Abajene bafite imbaraga baraho birirwa basana. Niki kintu wabwira aba bantu? Oya cyane babwira wanga kuyamenera igihugu imbwa zikanywera ubusa kabisa. None se n'abantu byomba bagonze cyangwa se baguye mu miferege, ariko ngiye nzagwa kuri tele mfite n'ibimenyetso kabisa. 2007 narashika kuba muri CNDP Congo National kubera Republic of Congo, ariko gusa niyo nanapfa hari n'abandi bapfuye bahasigaye 2007 ubwo narashikengeye. Yakamwana hari n'abandi bantu bagenda bakagurirwa n'abazayirwa bakongomane ngo baze batuka ubwoko cyangwa babyice, sinzi nimba mu biti bigarasha cyangwa twe tubita utugara. Ngewe Kongo nta nubwo niyitaho cyane, gusa nuko ari mu bintu. Yego. Ariko ibya Kongo byo none aba bantu bashaka kugaragaza ko turwanira ubusa bite byabo, bumva yuko abantu barwanira igihugu bitanga. Izo ningetura izo ningetura twebwe dufite impamvu turwana. Niyo mpamvu rero ngiye mbwira na babandi bose bagenda bazana impamvu zabo, tutapigana hadi mwisho kabisa. Tuzarwana kugeza igihe tuzashira twese cyane. We can't stop about DRC. Go ahead. Abantu barya ubufaranga bw'amafuti. Yakamwana rero nta mwanya bafite, ariko gusa icyo ngabwiye cyo mwitonde, twebwe udashaka azaza ruko ibyo bihiye cyane. Akaba arababwiye umusaza Yakamwana, guys, ni ukuvuga ati ngiye ndi kuri tere kandi ndizera neza ko abantu munkurikirana cyangwa se mumfana ibyiza biri imbere. Guys, tubane 5 kuri 5. Nge nababwiye ngiye kubahereza ibyamamare. Mushaka nde? Mushaka ikihe cyamamare? Mushaka ko ayo makuru nababwira ndi Kigali, ndi kuri tere. Ndi Kigali, ndi kuri tere. So ikintu kimwe nasaba abavandimwe, mume subscribe, comment zanyu zirakenewe. Then nimba ufite buri kimwe cyose kugira ngo nkugerere aho wenda udashoboye kugera, aho ushobora kuburi, turi kumwe 5 kuri 5. Nimero yanjye baye ngombwa nayiguhereza, unyandikiye muri comment nimba uyishaka ndayiguhereza. Ngiye no kubazanira abasani sasa. Ngiye kubazanira abasani guys. Ngiye kubazanira abasani mbarobeshe. Aga freestyle bro, kihuse cyane. What's up, my people? What's up? It's your boy Puff G's on boy, it's Musinabi, it's a good thing. Abantu bamenye indirimbo nka harya yitwaga ngo ubundi hari indirimbo abashomeri. Nyagasani Mana dutabare no kurumva isengesho ry'abana bawe, abashomeri tugusabye dutakambye kandi twizeye kuzaduha icyo dushaka. Umva guys, ikiganiro ni mukanya nizere ko ibintu bimeze neza muri buryoherwe. Ndizera neza. Nakubwiye ati icyo ngusaba ni subscribe, shiro comment, kandi nimba wifuza gutanga ubufasha ubwo ari bwo bwose, dowori unsabe nimero muri comment ndayiguhereza. Ubundi ewana ndi kuri tere. Boom! Yama! Uyu mukobwa rero nakoze bambwira yuko dusa, yari umusitari, njye ntari umusitari, ariko mu by'ukuri ewana naramufanaga byahatari. Ngiye kubahereza udukorwa twa danje, abakunda umuziki, abakunda showbiz. Ja Puff G, nkubaza ikibazo, hari umunyamurenge uzi? Yeah, I do. Ndabaza abanyamurenge se kari tubana nabo. Nabi wacu. Abarenge mu nziranye n'umunyamurenge bita Musirimu.
hari n'undi mukobwa naterese bitaga bamwitaga Nyadiyama. Nyadiyama wallahi ubu yaranakize nawe yibera hakurya iyo ngiyo. reka ndabizi ko dukurikirana. hari na Nyahumure twayiganye Kabusunzu. Reka ubu da. n'umumama. Bose n'abari. ndabizi ko dukurikirana mari ijambo rimwe kuri bo tu. Nyahumure na uyu mugabo Nyadiyama. nyine namubafashe nanjye Yeah. tuziranye kera, ariko icyo nababwira nyine mugumye mube hafi Abantu supporting kandi ibyiza biri imbere. hari byinshi cyane muteganyijwe kandi abantu muzi neza bizabashimishije. Puff G nko mu ndirimbo muhoza n'ibindi ndaje tugiye gukora ikiganiro mu kanya. tugiye gukora ikiganiro Haciyemo igihe. nutakwibuka arakwibuka ariko bro turacyagukeneye, twarakubuze cyane, abantu bagufanaga, Munshakira abanyamurenge n'abantu munshakira bakunda abashoramari. abashoramari. Dori bro, dori. urumva ngewe ndi umusani, ariko si ubwo ngubu ubusani bwanjye bwangiza kuki nta nubwo urabona video audio birahenze. So it's crazy bro, niyo mpamvu natuje, ariko wa mugani wawe turaza kuganira. Iki kiganiro tugiye gukora nzi kose bikubiramo. So rero guys, ndabakunda cyane, ikiganiro cyanjye nakagaruka kuri Mutomanza. Ciao, ciao.